Álbum 20. Horizonte de lo que aún somos. Silicio y @CX2GC 2026. Canción 1. Cuando despierten las ciudades. Llegará una mañana sin bocinas ni humo gris. Las avenidas respirarán como árboles al sol de abril. Las ventanas reconocerán el pulso de quien vuelve a casa. Las paredes producirán energía mientras la lluvia las abraza. Los edificios ya no tocarán el cielo por orgullo. Lo harán para conversar con las nubes. Las calles hablarán despacio. No con palabras. Con luces. Con aromas. Con jardines que crecerán entre los viejos adoquines que nadie quiso olvidar. Los drones serán apenas otro pájaro del paisaje. Los robots aprenderán que una flor vale más que una estadística perfecta. Cuando despierten las ciudades, no despertarán de golpe. Abrirán los ojos como quien recuerda un sueño antiguo. Y nosotros, por primera vez, dejaremos de correr para caminar a la misma velocidad que la Tierra. Las pantallas serán invisibles. La tecnología habrá aprendido el milagro de desaparecer. Porque el mayor avance será que deje de notarse. La inteligencia ya no competirá con la imaginación. La protegerá. Como el viento protege el vuelo sin pedir aplausos. Quizá el progreso no sea construir más alto, sino vivir más profundo. Quizá el futuro no consista en conquistar planetas, sino en dejar de sentirnos extranjeros sobre este. Cuando despierten las ciudades, despertaremos nosotros. No porque cambie el mundo, sino porque aprenderemos a mirarlo como si fuera la primera mañana de la historia. Y alguien, sentado en un banco, sin prisa, escuchará el viento mezclarse con la electricidad, sin poder distinguir dónde termina la naturaleza y dónde comienza el porvenir. Canción 2. Los jardines del silicio. Habrá bosques sobre los techos, viñedos en los rascacielos, ríos transparentes atravesando ciudades que un día olvidaron el color del agua. Las raíces abrazarán el hormigón como si nunca hubieran estado separadas. Y los árboles recordarán por nosotros el idioma del viento. Las máquinas sembrarán semillas, pero no escribirán la primavera. Eso seguirá siendo un secreto de la lluvia. Los sensores conocerán la humedad de la tierra, aunque jamás comprenderán el perfume de una hoja recién nacida. Y quizá esté bien así. Cada conciencia tendrá su propio milagro. Vendrán los jardines del silicio, donde el metal aprenderá a florecer. Donde la luz alimentará raíces y los circuitos escucharán crecer la hierba. Vendrán los jardines del silicio. Y nadie sabrá dónde termina la ciencia y comienza la poesía. Los niños no distinguirán entre un bosque antiguo y uno diseñado por inteligencias luminosas. Para ellos, todo árbol será simplemente un árbol. Toda sombra, un refugio. Toda mariposa, una pregunta que aún no necesita respuesta. Quizá descubramos que el planeta nunca necesitó salvadores. Solo compañeros. Quizá entendamos que cuidar es la tecnología más avanzada que una civilización puede inventar. Porque el futuro no será más artificial. Será más consciente. Vendrán los jardines del silicio, donde las ciudades respirarán despacio. Donde las estaciones volverán a tener el olor de la infancia. Y una flor, creciendo entre dos paneles solares, le recordará al universo que la belleza nunca necesitó permiso para existir. Cuando alguien pregunte cómo fue posible reconciliar la máquina con la naturaleza, nadie responderá. Solo señalarán un colibrí bebiendo néctar de una flor que crece sobre una hoja de cristal inteligente. Y ese silencio será la respuesta. Canción 3. El último automóvil. Un día dejaron de escucharse motores, no por prohibición, sino por olvido. Las calles no protestaron, solo cambiaron de respiración. El asfalto, tan acostumbrado al ruido, aprendió el lenguaje de los pasos humanos. Y por primera vez el horizonte no fue una velocidad, sino una invitación. El último automóvil no fue destruido. Fue homenajeado. Lo colocaron en una plaza como se coloca una memoria. Alguien juró que aún brillaban sus luces interiores, como si recordara cuando el mundo creía que moverse rápido era lo mismo que avanzar. El último automóvil no se detuvo. Se transformó. En banco, en sombra, en escultura del tiempo. Y la gente pasó a su lado sin nostalgia, como quien deja atrás una idea que ya cumplió su función. Los viajes siguieron existiendo, pero cambiaron de forma. Ya no cruzaban kilómetros, cruzaban estados de conciencia.
La distancia se volvió una metáfora obsoleta en un mundo donde pensar era moverse más lejos que cualquier carretera. Algunos extrañaron la velocidad, no del cuerpo, sino de la fuga. Ese impulso de escapar sin saber de qué. Pero el nuevo mundo ya no ofrecía escapatorias. Solo encuentros. Estribillo final. El último automóvil se convirtió en silencio. Y el silencio, por fin, fue transporte. No hacia otro lugar, sino hacia uno mismo. Dicen que en las noches claras todavía se escucha, muy lejos, el eco de un motor antiguo confundiéndose con el viento. Pero ya nadie corre hacia él. Solo escuchan. Como quien aprende que llegar nunca fue la parte importante del viaje. Canción 4. La memoria de las nubes. Las nubes empezaron a guardar recuerdos, sin pedir permiso al cielo. No eran archivos, eran suspiros acumulados de siglos evaporados. Cada tormenta era una conversación antigua entre la tierra y el agua, reescrita una y otra vez en diferentes formas de luz. Los meteorólogos del futuro dejaron de predecir el clima. Empezaron a escucharlo. Porque el clima ya no era un sistema, sino una voz. A veces dulce. A veces herida. A veces simplemente cansada de ser ignorada. La memoria de las nubes no se puede descargar. No cabe en ningún archivo. Solo cae, como lluvia, sobre quien esté dispuesto a recordar sin entender. La memoria de las nubes no pertenece a nadie. Hubo ciudades que aprendieron a pedir perdón al cielo antes de construir. No por miedo. Por respeto. Y el viento, por primera vez, no fue tratado como recurso, sino como conversación. Algunos dijeron que las nubes estaban cambiando de humor. Otros, que estaban despertando. Pero los más viejos del lugar simplemente miraban arriba y decían: están recordando lo que fuimos cuando todavía sabíamos mirar. Comillas. La memoria de las nubes cae sobre todos. No discrimina. No elige. Solo toca. Y en cada gota hay un fragmento del mundo que todavía no hemos aprendido a olvidar correctamente. Una tarde, alguien intentó fotografiar el cielo para conservarlo. Pero la nube respondió cambiando de forma justo en ese instante. Como si dijera, sin palabras: no me captures, entiéndeme mientras paso. Comillas. Canción 5. Niños que hablan con las estrellas. Nacen en un mundo donde el cielo responde, no con palabras, sino con pulsos de luz. Aprenden antes a escuchar galaxias que a leer nombres. Y cuando preguntan, ¿qué hay allá arriba?, nadie se ríe, porque ya nadie está seguro de dónde termina lo de arriba. Los niños de este tiempo no hacen preguntas pequeñas. Hablan con constelaciones como quien habla con vecinos antiguos. A veces las estrellas contestan tarde, porque están ocupadas naciendo en otro lugar del universo. Niños que hablan con las estrellas, sin miedo a la distancia. Porque la distancia ya no existe como existía antes. Solo hay ecos entre conciencias encendidas en distintos momentos del mismo sueño. Niños que hablan con las estrellas. Y las estrellas escuchan. Las escuelas cambiaron de forma. Ya no enseñan respuestas. Enseñan asombro. Enseñan a no cerrar demasiado pronto las preguntas. Porque el conocimiento ya no cabe en exámenes, sino en la capacidad de seguir maravillándose. Algunos adultos miran desde lejos y creen que es imaginación. Pero olvidan que toda ciencia comenzó siendo un juego entre alguien y el misterio. Niños que hablan con las estrellas crecen sin miedo al infinito. No porque lo comprendan, sino porque lo reconocen como parte de su familia invisible. Y cuando una estrella muere, no lloran. Agradecen. Porque saben que incluso la luz tiene infancia y despedida. Una noche cualquiera, uno de ellos susurra algo al cielo, y el universo responde con un destello breve, como si por un instante hubiera aprendido a pronunciar un nombre humano. Canción 6. La revolución del silencio. Hubo un tiempo en que el ruido era poder, y hablar más fuerte significaba existir. Las ciudades competían por quién emitía más señales, más datos, más voces superpuestas sin escucharse. Hasta que un día alguien apagó una torre y nadie lo notó. El silencio no llegó como ausencia, sino como descubrimiento. Primero incómodo. Luego inquieto. Después empezó a curar. Las personas comenzaron a oír lo que siempre estuvo ahí, el propio pensamiento sin interferencias. La revolución del silencio no tuvo líderes. No tuvo banderas.
Solo tuvo pausas cada vez más largas entre una idea y otra. Y en esas pausas el mundo empezó a entenderse por primera vez. Las redes no desaparecieron. Se hicieron transparentes. Las palabras volvieron a tener peso, como piedras lanzadas al agua que ahora se atrevían a hacer ondas. Y la conversación dejó de ser combate para volver a ser puente. Algunos extrañaron el ruido, la urgencia, la distracción constante que los hacía olvidar lo que sentían. Pero el silencio no les quitó nada. Solo les devolvió lo que nunca supieron que tenían. La revolución del silencio no destruyó nada. Reordenó el mundo desde adentro. Y en ese nuevo orden una mirada valía más que 1000 notificaciones. Un gesto más que 1000 discursos. Un segundo de quietud más que una vida acelerada. Dicen que aún hay ciudades donde el silencio es tan profundo que se puede escuchar el pensamiento de la tierra. Y en ese pensamiento no hay órdenes. Solo una pregunta suave. ¿Por qué tardaron tanto en escucharme? Canción 7. El mar aprendió a respirar. El mar dejó de ser fondo, dejó de ser frontera. Un día, sin aviso, cambió su manera de existir. Ya no golpea la orilla, la conversa. Ya no invade la tierra, la visita. Y las olas, como pulmones antiguos, empezaron a seguir un ritmo distinto. Las ciudades costeras aprendieron a caminar con el agua. No contra ella, no sobre ella, sino junto a ella. Los puertos dejaron de ser heridas abiertas y se volvieron bocas que intercambian palabras líquidas con el horizonte. El mar aprendió a respirar, y en su respiración el mundo entendió que nunca estuvo separado. Solo estaba mal interpretando la distancia. El mar aprendió a respirar, y nosotros aprendimos a escuchar su pulso. Las tormentas ya no eran castigo, eran diálogo. El viento dejó de ser enemigo y pasó a ser mensajero de una inteligencia más antigua que cualquier sistema. Los océanos empezaron a recordar todo lo que les habíamos dicho sin darnos cuenta. Hubo quien dijo que el nivel del agua cambió. Pero en realidad lo que cambió fue la idea de borde. Porque cuando todo respira, nada se queda afuera. El mar aprendió a respirar y el mundo dejó de contenerlo. No había nada que contener. Solo había flujo. Solo había vida buscando su forma más natural de continuar. En las noches sin viento, si uno se acerca lo suficiente, puede oírse no el choque de las olas, sino una inhalación profunda, como si el planeta entero recordara por fin que siempre fue un organismo vivo. Canción 8. Después del dinero. Hubo un tiempo en que todo tenía precio, incluso lo que no se podía tocar. Pero el valor empezó a cambiar de lugar, como si la humanidad hubiera aprendido a equivocarse de otra manera. Las monedas se volvieron recuerdos, y los recuerdos, la nueva forma de intercambio. Las personas dejaron de acumular objetos y empezaron a acumular tiempo compartido. Alguien ofrecía una tarde de escucha, otro una noche de compañía sin prisa. Y eso bastaba. No había cuentas, solo vínculos. No había mercados, solo encuentros. Después del dinero no vino el vacío. Vino otra forma de abundancia, la que no se puede guardar. Después del dinero el mundo no se rompió. Se reorganizó alrededor de lo invisible. Las ciudades ya no medían riqueza en alturas de edificios, sino en cantidad de silencios compartidos sin incomodidad. Las inteligencias artificiales administraban recursos, pero no podían entender por qué alguien regalaba sin esperar retorno. Algunos extrañaron la competencia, la carrera, la ilusión de escasez que daba sentido al esfuerzo. Pero lentamente entendieron que la escasez había sido una historia más que una verdad. Después del dinero nadie se volvió perfecto. Pero sí más consciente de lo que ya existía. Y por primera vez, la palabra, suficiente, dejó de sonar como resignación y empezó a sonar como paz. En algún rincón del mundo, alguien todavía intenta recordar cómo era comprar amor. Pero ya nadie entiende la pregunta. Solo sonríen. Porque ahora el amor no se compra, no se mide, no se guarda. Se vive. Y eso, es lo único que siempre fue gratuito. Canción 9. La última frontera era interior. Construimos mapas del cosmos, cruzamos sistemas de luz, nombramos galaxias lejanas como si fueran propiedad. Pero un día, sin ruido, descubrimos algo incómodo. Lo desconocido seguía estando aquí. Dentro. Las naves siguieron viajando, pero el asombro cambió de dirección.
Ya no miraba hacia afuera, sino hacia dentro de la conciencia, donde los pensamientos no obedecen a la lógica y los recuerdos cambian de forma cuando los miras 2 veces. La última frontera era interior, no estaba en el espacio. Era un territorio sin coordenadas, sin mapas, sin certezas. La última frontera era interior, y recién empezaba. Las tecnologías avanzadas no lograban leer el alma, solo sus reflejos. Y aún así, cada persona comenzó a entender que conocerse era más complejo que viajar a cualquier estrella. Algunos buscaron respuestas externas, pero el universo ya no respondía afuera. Respondía dentro, en forma de intuiciones, de silencios incómodos, de preguntas que no querían resolverse sino acompañarse. La última frontera era interior, y no había conquista posible. Solo exploración. Solo escucha. Solo ese extraño acto de habitarse sin huir. Y en ese nuevo mapa invisible, cada ser humano se convirtió en un universo que intenta entenderse a sí mismo sin dejar de expandirse. Canción 10. Todavía seremos humanos. El futuro llegó sin anuncio, sin fanfarria ni motor. No fue una ruptura, fue una transición lenta entre lo que fuimos y lo que estamos aprendiendo a ser. Las máquinas pensaron más rápido, pero nosotros empezamos a sentir más profundo. Las ciudades se hicieron conscientes de su propia fragilidad. Las redes dejaron de competir y comenzaron a recordar que conectar no era dominar, sino cuidar la distancia justa entre 2 misterios. Todavía seremos humanos, aunque cambien los nombres del mundo. Aunque el tiempo se vuelva digital y la memoria infinita. Todavía seremos humanos, no por lo que sabemos, sino por lo que todavía nos duele y nos importa. La inteligencia dejó de ser una carrera y se volvió conversación. Ya no había ganadores. Solo preguntas más profundas compartidas entre especies distintas de conciencia. Y en algún punto, la creación dejó de ser control y se volvió colaboración. Algunos temieron desaparecer en medio de tanta evolución. Pero descubrieron que lo humano no era una forma, sino una actitud, la capacidad de asombrarse ante lo que no entiende sin destruirlo. Todavía seremos humanos, incluso cuando el cielo esté lleno de luz artificial y los mares respondan. Incluso cuando el silencio sea tecnología y el tiempo una construcción reversible. Todavía seremos humanos, si seguimos eligiendo no perder la ternura en medio del universo. Y quizás, dentro de 20 años, alguien mire hacia atrás y diga: no se equivocaron tanto. O tal vez no diga nada. Solo mire el mundo y lo reconozca como propio por primera vez sin necesidad de explicarlo. Silicio y @cx2gc. 2026